كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا، واجعلنا للمتقين إماما. لا جناح عليكم бохучохь дуьйгу. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جناح عليكم, шуна къа дац, إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن. Шуна къа дац шуна, аша зударий битахь, царна де куьг Ӏоттале, куьг Ӏоттале бохург цара жимаӀ яле бохург ду шуна. Цаьрца юкъаметтиг шу хилале, зударий бита мегаш ду шуна бохург ду иза. أو تفرضوا لهن فريضة. Я царна, фарида боху хӀокхахь мах, там мах хануш лаш дуй, фард ма дай, далар фарида олу цунах. Фарада боху, تفرضوا, фарада хӀокхахь определять бохург ду шуна. أو تفرضوا لهن فريضة, то есть шуна къа дац шуна аша зударий битахь, цаьрца юкъаметтиг хилале хьалха, царна, цара мах, там мах хануш долу ахча дӀадалале хьалха бохург ду шуна иза. Иза, иншааллахӀ, кхетаде ду вай. أي لا إثم عليكم, къа дац шуна, إن طلقتم النساء قبل المسيس أي الجماع. Шуна къа дац шуна, аша зударий битахь, до того, шу церан хьакхадале, масис хьакхадалар ду, الجماع бан, то есть жимаӀ йоху дуьйцург бохург ду иза. إلا إذا, то есть хӀокхахь муха ду, шуна къа дац шайн зударий бича, царна куьг Ӏоттале хьалха, тӀаккха шуна къа дац шуна, аша царна хӀумма ца елчий, то есть там мах хан аша, там мах, аша мах бийцина балахь бацахь, короче, царна хӀумма дӀа ца елчий бохург ду, бийцина балахь бацахь аьлчий, короче, хӀокху ша тафсир, им хало яздина, цундела кхето гӀерташ вара со. Ну, тӀаьхьа ма йо дӀайоьшу вай. إلا إذا سميتم لهن مهرا. Ну, цхьа хӀума доцург. Нагахь санна, سمى бохург тоже определять, назвать бохург ду иза. إلا إذا سميتم لهن مهرا, махр вай там мах хан луш долу ахча ду, иза аша аьлла бацахь нагахь санна, فلهن عند ذلك نصف المهر. Шуна, короче, окху цхьа хаза муха дара, шуна къа дац, аша зударий битахь, цара жимаӀ яле. ХӀара момент йоцург боху. إلا إذا سميتم لهن مهرا, царна аша, царна там мах хан луш долу ахча назвать дина дацахь, то есть хӀара ахча аша луш ду аьлла аша аьлла дацахь. Нагахь санна аьлла далахь, فلهن عند ذلك نصف المهر. ТӀаккха царна ах мах вуй, там мах хан делла ах мах дӀабала везар бу нагахь санна аша назвать бинехь. أما إذا كان المهر غير مذكور, амма нагахь санна и там мах хан долу ахча хьахийна дацахь, فإن للمطلقة المتعة فقط. И йитина йолу зудчунна мутӀа бохуш долу хӀума дала деза, только и дала деза, там мах вообще кего ца беза бохург ду иза. Вообще юкъ тӀе хӀиттам ца асуна. ومتعوهن, то есть, хӀара ша аят тӀера хьадогӀу вай. Нагахь санна аша зударий шуна, зударий бита мегар ду шуна, шуна къа дац шуна, царна де куьг Ӏоттале, то есть цаьрца юкъаметтиг хилале, царна аша там мах хан ахча определить дина дацахь, цаьрца куьг Ӏоттина дацахь, и зударий бита мегар ду шуна боху. ومتعوهن, царна متع бохург, царна матаӀ ло бохург ду, то есть любой дуьнен тӀера адамо пользоваться деш долу хӀума дуй, любой хӀума, ахча далахь, любой хӀума, иза ло царна боху, мутӀа цунах олуш ду, мутӀа хӀун ю дуьйцуш ду вай. ومتعوهن, царна и матаӀ ло, то есть цхьацца даьхни хӀума ло царна, على الموسع قدره. МусиӀ богатый бохург ду. على الموسع قدره. ТӀаккха ахча долчун тӀехь хӀун ду قدره, то есть цуьнан вариант ерг бохург ду иза. قدره, цуьнан дош дерг бохург ду иза. Цуьнан шен ахчан размере хьаьжжина лур ду цо бохург ду иза. وعلى المقتر قدره. Къечун, мукътир къениг ву. Къечун тӀехь хӀун ду, цуьнгахь дош дерг, цуьнан хьоле хьаьжжина, цуьнан ахчан размере цуьнга хьаьжжина ду боху иза. То есть ахча долчо шорта лур ду, ахча доцчо шайга далуш дерг дийр ду. متاعا بالمعروف, то есть متعوهن متاعا, то есть и матаӀ ло царна, и матаӀ яларца, то есть царна даьхни далахь, кхидерг далахь, тӀе а воху ялахь, и ло царна, и яларца بالمعروف, то есть диканца бохург ду иза, тӀех ца дуьйлуш, я кӀезиг а ца луш, بالمعروف. حقا على المحسنين. ХӀара хьакъ долуш ду على المحسنين, то есть диканиг деш болу, дикачу нахана, диканиг деш болчу нахана ваджиб ду хӀара боху санна ду шуна иза. То есть цара дийр ду и шаьш зударий бичча. То есть зуда ялийнахь, куьг ца хьоьттинахь цунах, я мах ца бийцина аша, юха дӀалур бу аьлла, то есть юха бийр бу вай аьлла, цхьа юха договор йина аша, например. Юха йитий-кх аьлла, цуьнца куьг ца хьоьттийхьа цунна, я мах билгалбаьккхина бац. Иштта йитча хӀун де боху? ДӀаяхийта, но Ӏиддат ларъеш яц тӀаккха. ТӀаккха царна матаӀ ло боху. МатаӀ, любой хӀума, ахча далахь, тӀеюху хӀума елахь, кхидерг далахь, любой хӀума, и ло царна боху. Ва ахча долчо шайга далуш дерг дийр ду, къечо шайга далуш дерг дийр ду. ТӀаккха ваджиб ду хӀара боху, ваджиб ду хӀара, дика деш болчу нахана, дикачу нахана ваджиб ду хӀара, цара дийр ду и боху иза. أي فإذا طلقتموهن, нагахь санна аша уьш битахь, فادفعوا, царна дӀало, لهن المتعة, мутӀа дӀало царна, мутӀа вай ма-аьлла матаӀ ю и ю шуна. ХӀунда луш ю иза? تطييبا لخاطرهن, церан ойланаш паргӀатъяхархьама, خاطر, церан ойланаш коьрта чохь долу хӀума, то есть ялийна я йитина дац, дог даьтта ма яй зуда, تطييبا لخاطرهن, церан ойланаш паргӀатъяхархьама, цӀанъярхьама, хазъярхьама, кӀадъярхьама, وجبرا لوحشة الفراق. جبر боху ша нисдар, исправление боху ду. وحشة, хьере хилар. То есть فراق зуда йитар ду ша развод. То есть иза развод чохь йолуш йолу и дикость ю, и хьералла ду, иза нисдеш, и цунна ду и боху. Зудчун. على قدر حال الرجل. То есть стеган хьоле хьаьжжина ду и боху, стеган хьоле хьаьжжина ду иза. في الغنى والفقر. То есть стеган хьоле хьаьжжина ду иза. ХӀун хьал доху дуьйцуш стаг, то есть богатство, богатый валахь я къе валахь, то есть именно касательно его богатства и бедности. لمن كان, то есть хӀара хьукам ду хьуна, لمن كان من أهل الفضل والإحسان, хӀара хьукам ду, ицу нахана ду, муьлш бу уьш, من أهل الفضل, то есть достойный нахана ду иза, والإحسان, диканиг деш болчу нахана ду иза боху. То есть حقا على المحسنين бохучун тафсир ду. والمتعة شيء من المال أو الثياب. И мутӀа иза цхьа хӀума ю даьхнийнах, ахчанах, أو الثياب, я тӀедухуш долу хӀуманах цхьа хӀума ю иза боху. يدفعه لها إكراما وإحسانا. Цо и зудчунна дӀало иза, цуьнан лерам беш, وإحسانا, цуьнан дика деш. إن لم يكن هناك مهر مذكور, нагахь санна мах хьахийна ца хиллехь цаьршинна юкъехь. Мах хьахийна ца хиллехь ду хӀара. Мах хьахийна балахь, ах мах дӀалуш бу. أي وإن طلقتموهن, нагахь санна аша уьш битахь, من قبل أن تمسوهن, царна тӀе куьг Ӏоттале, то есть цара жимаӀ яле, وقد فرضتم لهن فريضة, но царна и мах определить бина-кх аша боху. فنصف ما فرضتم, тӀаккха аша буьтуш балахь, аша определить бина болу мах, ах мах дӀалур бу аша боху. Например, 1000 рублей аьлла мах бина аша, 500 рублей дӀалур ду-кх. أي وإذا كان الطلاق قبل الزفاف, нагахь санна иза развод хиллехь قبل الزفاف, жимаӀ хилла, زفاف иза ю шуна. Брачный ночь вариант ю шуна. وقد سمى الرجل لها مهرا. Стага определить бина, цуьнан болу мах определить бина цо боху, хӀара-хӀара лур ду ша аьлла. مقدرا, то есть لها مهرا مقدرا, то есть определённый цхьа мах определить бина, назвать бина цо цуьнан боху. فعليه أن يدفع لها نصف المهر, цунна тӀехь ду цуьнан ах мах дӀабалар. لأنه طلاق قبل المسيس, хӀунда аьлча иза зуда йитар ду, и цу тӀе цуьнан жимаӀ яле хьалха йитар ду иза боху. Цундела ах мах дӀалуш бу цуьнан, вуьшта-м хӀума дӀаяла йиш ма яц и. إلا, амма цхьа бакъ ду, إلا أن يعفون, يعفون догӀу зударшна тӀе гучу шуна, إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Амма кроме того случая, что они простят боху ду зударш. То есть и ах мах хьа ца оьцу, хьа бицу хӀума оьшуш бац аьлла момент яцахь боху. أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح. Или кроме того случая, что когда стаг вуй, цо шениг цунна хьанал дина Ӏад дитахь, ца оьшу цунна, цо гечдина Ӏад дуьту иза. То есть, أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح, الذي بيده عقدة النكاح, и таг ву иза, зуда ялош волу таг ву иза. То есть цуьнан карахь ду иза, брачный договор шен карахь дерг ву иза. И ву цигахь главный зуда ялош верг. Шен брачный договор карахь долчо иза нагахь санна простить дина Ӏадда ца дитахь боху. То есть ах-мах дӀабелла ца Ӏаш, берриге дӀало цо, берриге дӀало цо. Так, мичахь ву со? وأن تعفوا أقرب للتقوى. Амма аша гечдар, иза более герга ду шуна, Делах кхерарна более, такъвана более герга ду шуна. То есть хьанал дина гечдина Ӏаддитар гӀоле ду шуна, боху, ах-мах сайниг хьало, дӀало бохучул. أي إلا إذا أسقطت المطلقة حقها. Кроме того случая, что и зудчо шена тӀехь долу хьакъ охьадожадо цо боху, то есть гечдина Ӏаддуьту цо боху, и момент йоцург. وعفت عن المطالبة بالمهر. Иза Ӏад Ӏа, и махӀар хьа ца боьхуш, то есть шен ах-мах хьа ца боьхуш, и Ӏад Ӏа боху. عفا боху гечдар, Ӏад Ӏар. أو عفا الزوج عن حقه, я и стага Ӏаддуьту, иза гечдо шен хьакъ, то есть и ах-мах ша дӀабелла, полный мах дӀабелла цо, ах зудчун Ӏадбитина шениг хьаоьцуш ву иза, то есть и Ӏаддуьту цо боху. وقد كان قد دفع لها كامل المهر. То есть хӀара муха ду, цо уже дӀабелла бара цуьнан полный мах, дӀабелла бу цо боху. Цо тӀаккха хӀун до, берриг Ӏаддита хьайна ах хьа ца луш олу цо. والتسامح والعفو أفضل عند الله. Вовшийн гечдар, تسامح, вовшийн кӀеда хилар, гечдар, والعفو, то же самое, أفضل عند الله, иза АллахӀ гергахь гӀоле ду дуккха боху. Иза АллахӀ гергахь дуккха гӀоле ду. То есть и гечдина и мах Ӏадбича ду иза. ولا تنسوا الفضل بينكم. Шайн юкъахь йолу милость, шайн юкъахь йолу кӀедалла йиц ма е боху АллахӀа, шайн юкъахь йолу кӀедалла йиц ма е. То есть зуда йитинера аьлла, вовшийн леташ ма хила бохург ду иза. إن الله بما تعملون بصير. АллахӀа аша лелош дерг гуш ву. أي لا تنسوا الجميل والإحسان الذي بينكم. Диц ма де диканиг шайн юкъахь долу. ТӀаккха тоже ши цхьа маьӀна ду шуна, إحسان, جميل, шайн юкъахь долу дика хила деза бохуш долу хӀума, шайн юкъахь долу диц ма де боху. والخطاب للرجال والنساء بطريق التغليب. ХӀара къамел обращённый ду тегаршна, зударшна, بطريق التغليب. تغليب бохуш болу некъа царна, تغليب боху цхьаъ хьалхаваккхар боху ду. تغليب цхьаъ хьалхаваккхар кхечун догӀу боху ду. И хӀунда боху? ولا تنسوا الفضل до. И ю кхоккхахь мудаккар, جمع. То есть мужской род аьлла ду кхоккхахь, ولا تنسوا الفضل, зударий боцуш санна нисло кхоккхахь. ТӀаккха بطريق التغليب боху. То есть тегарий, зударий бу кхахь буьйцуш берш, بطريق التغليب, то есть цхьаберш ву кхахь хьалха а баьхна. То есть именно мужской род использовать вина кхахь, но вуьш бу кхахь подразумевать беш боху ду шуна. يا أيها الذين آمنوا аьлча, тегарий буьйцуш балахь, зударий бу-кх цигахь юкъалоцуш. بطريق التغليب олу шуна цунах, تغليب, то есть тегарий ву кхарна тӀехула бохуш, вуьш дӀахьул беш, иштта олур ду, и вуьш ву чулоцуш бу цо боху ду. Так, иза ю, иншааллахӀ, ца кхетта, кхеталур ду вай. أي ينبغي أن تراعوا العلاقات الزوجية بينكم. Аша хӀун дан деза, аша дан деза, аша лардан деза العلاقات الزوجية بينكم. Супружеский йолу шайн юкъахь йолу отношенеш ларъян еза аша боху. То есть супружеский боху ду, ахьа йитина елахь супружеский, неттан хьан зуда хилла ю иза, тӀаккха супружеский отношенеш, церан да, нана, цхьа неттан уже Ӏоттар ду шу, то есть уьш ларъян еза аша боху. ويذل المعروف والإحسان صفة المؤمنين. ТӀаккха шайн юкъахь йолу и отношенеш ларъян еза аша, тӀаккха диканиг шай, иза бу шай, шу бусулба нах ду, шу сифат хила деза боху ду шуна иза. ويذل المعروف والإحسان صفة المؤمنين. ТӀаккха, короче, ларъян еза аша, тӀаккха диканиг шай сифат хилийта деза аша. Муъмин нах ду, шай сифат и диканиг деш хилийта деза аша шаьш боху. في حال الوفاق والطلاق. وفاق согласие боху ду, طلاق, طلاق ю. То есть иза шай сифат хилийта деза аша, диканиг деш хилар, вовшийн диканиг деш хилар шай сифат хилийта деза аша, тӀаккха шу согласие йолчу хьолехь, طلاق йолчу хьолехь, то есть вовшийн зуда йитина хьолехь валахь, мича хьолехь валахь, иза муъминех сифата вовшийн диканиг деш хилар, иза шайн юкъахь хилийта деза аша боху ду шуна иза. Зударий дӀабевлина. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى. Ларде ламаш, ларде ламаш, والصلاة الوسطى, юккъера ламаз ларде боху. وقوموا لله قانتين, дӀахӀитта АллахӀан хьалха, قانتين, охьатаьӀӀа долуш, ламазехь охьатаьӀӀа долуш. الصلاة الوسطى صلاة العصر, малхбуза ламаз ду шуна дуьйцуш дерг. أي حافظوا أيها المؤمنون, ларде, хӀай муъмин нах, على الصلوات الخمس, пхиъ ламаз ларде, التي فرضتها عليكم, ас шуна фард дина тӀедиллина долу. وعلى وجه الخصوص, особенно صلاة العصر, Ӏаср ламаз ларде, особенно Ӏаср ламаз ларде. التي تشهدها ملائكة الرحمن. И ламаз ду иза, шен и ламаз дечу хенахь присутствовать деш АллахӀан маликаш долуш. То есть элчан хьадис ду, именно маликаша лакхара охьадуьсуш дерш, юха хьаладоьдуш дерш, малхбуза хенахь, Ӏуьйра ламаз хенахь вовшахкхета. ТӀаккха иза ламаз как раз присутствовать деш санна нисло уьш берриге. Цундела иза цунна аьлла ду шуна хӀокхахь. وكونوا في صلاتكم خاشعين. Шу хила шайн ламазашкахь охьатаьӀӀа долуш, хушуӀ йолуш, مواظبين على الطاعة, АллахӀан муьтӀахь хилар лардеш долуш, цу тӀехь долуш даимна иза ламазехь шайн. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا. Нагахь санна шу кхоьруш далахь, мостагӀа, кхидерг ду шу цхьа кхоьруш хьал далахь, فرجالا, رجال رجل вац шуна, رجل буй ког, цу тӀе ду шуна. رجال аьлча, когаш тӀехь дӀадоьдуш долуш боху ду шуна, когаш тӀехь дӀадоьдуш долуш жамӀ ду шуна. أو ركبانا, я цхьана говран тӀе далахь, верблюд тӀе далахь дӀадоьдуш долуш, цунна тӀехь дӀадоьдуш долуш дойла аша боху, нагахь санна шу кхоьруш далахь. فإذا أمنتم, шу паргӀатдевлча, فاذكروا الله, АллахӀ хьахаве, то есть ламаз дӀахӀоттае, كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون, Цо шуна Ӏамадарх терра шуна хӀинца ца хиънарг, АллахӀо шуна хӀинца ца хууш долу Ӏамийна, цундела аша АллахӀ мелла хьахаве, АллахӀан ламаз дӀахӀоттае боху. أي فإذا خفتم من الأعداء, шу кхоьруш далахь мостагӀашах, فصلوا ماشين على الأقدام, аша ламаз де дӀадоьдуш долу шайн когаш тӀехь, أو راكبين على الدواب, я шайн животнышан, аьнкал елахь, говр елахь, царна тӀехь долуш, царна тӀехь дӀадоьдуш долуш дойла аша боху. ولا تتركوا الصلاة بحال من الأحوال. Ламаз ма дита, ни в коем случае боху ду шуна, ламаз дита ма дита, بحال من الأحوال, цхьана а хьолехь боху ду иза. فإذا ذهب الخوف, кхерам дӀабаханчул тӀаьхьа, وجاء الأمن, паргӀато еанчул тӀаьхьа, فأقيموا الصلاة, ламаз дӀахӀоттае, مستوفية للأركان, полный арканаш чу лоцуш, то есть полный арканаш чу лоцуш, дан ма-дезза ламаз дӀахӀоттае, على الوجه الذي علمكم الله وشرعه لكم. АллахӀо, то есть муха, мича некъаца дӀахӀотто деза, муха вид хила еза шуьцана, АллахӀо шуна Ӏамийна йолу вид, АллахӀо шуна узаконить йина йолу вид ю иза ламазе, иштта иза хӀуманца, иза видца, иза суьртаца шайн ламаз дӀахӀоттае. Зударий чекх ца бевлла цуьнан. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا. Шух леш берш, зударий шайн Ӏад буьтуш, то есть дийна зударий буьтуш шаьш белла, зударий дийна бисна, وصية لأزواجهم, цара весет дан деза шайн зударшна, متاعا, шайн зударшна весет дан деза цара, متاعا إلى الحول غير إخراج. ХӀун весет дан деза цара? МатаӀ яла еза аьлла, зударшна матаӀ яла еза аьлла, весет дан деза цо, إلى الحول, цхьа шо даллалц, хьовлан шо ду шуна, غير إخراج, чуьра ара а ца бохуш и зударий. ХӀара мансух ду хӀара аят, вай биъ бутт 10 де аьллера-кх. ХӀара аят первый доьссина хилла, шарахь хилла иза хенахь. ХӀинца биъ бутт 10 ду вай, первый шарахь хилла, зудчун Ӏиддат шарахь хилла. ХӀара мансух ду хӀара аят. ХӀоккхахь нахьву цхьа ю шуна. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية аьлла ду хӀоккхахь. وصية, то есть عليهم أن يوصوا, то есть амр дуй, и долчу хенахь луш ду шуна иштта. وصية насб долуш и хуьлу нагахь санна, ну, Къуръан чохь суна дага а догӀуш ши меттиг ю иштта. فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب аьлла, иштта ма хуьлу сан аят, فضرب, то есть насб ду цигахь. То же самое, шу керстанашна тӀекхаьчча, فضرب الرقاب, церан коьртош дагӀа боху ду иза, церан коьртош дагӀа боху ду иза. ХӀоккхахь шух леш берш, шух цхьаъ леш балахь, шух леш болу нах балахь, зударий а буьйцуш, وصية, цара весет дан деза бохург ду шуна иза, цара весет дан деза бохург ду шуна иза. أي على الرجال أن يوصوا, хӀокхахь гой шуна тафсирехь муха ду, على الرجال أن يوصوا, иза ас ма аллара. Стегаршна тӀехь ду весет дар. قبل وفاتهم, шаьш балале хьалха, بأن تمتع أزواجهم عاما كاملا. Весет дан деза цо шен зударшна даьхни ло аьлла, даьхни ло аьлла, цхьана шаран, полный цхьана шаран шаьш беллачул тӀаьхьа. То есть и матаӀ муха матаӀ ю, بالنفقة والسكنى من تركتهم. То есть цо и ша матаӀ, то есть матаӀ ло аьлла царна шарана, хӀун матаӀ ю, بالنفقة والسكنى, то есть ахча даларца, والسكنى, Ӏан меттиг яларца, من تركتهم, иза белла болу нах, леш, велла волу стаг вуй, تركة, цунна тӀехь дисина долу ахча ду, تركة. То есть цунна дисина долу хӀуманах царна, ну, матаӀ дӀало аьлла, весет дан деза цо боху. ولا يخرجن من مساكنهن. Уьш ара ма багӀа аьлла, зударий ара ма багӀа аьлла шайн цӀенош чуьра. وكان هذا حكم العدة. ХӀара Ӏиддат хьукм дара للمتوفى منها عنها زوجها في ابتداء الإسلام. ХӀара Ӏиддат хьукм дара, шех таг вала а велла йисина йолу зудчун Ӏиддат хьукм дара хӀара في ابتداء الإسلام, ислам дин начале, ислам дин начале. ثم نسخت العدة, цул тӀаьхьа хӀара Ӏиддат отменить дира إلى أربعة أشهر وعشرة أيام, биъ бетта 10 де тӀе. Урок ю сан. Йо. Ца мега. Вот так. فإن خرجن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من معروف. Нагахь санна зударий арабовлахь, то есть шайн Ӏиддат хӀума чекхъяьлла уьш арабовлахь, فلا جناح عليكم, шуна къа дац, فيما فعلن في أنفسهن من معروف, цара шайн догӀмашца хӀуъа дича, من معروف, дикачу хӀуманах. والله عزيز حكيم, АллахӀ онда ву, хьикмате ву. أي فإن خرجن من منزل الأزواج, нагахь санна уьш арабовлахь, шайн хӀусамдайшийн цӀенош чуьра арабовлахь. بعد انتهاء العدة, Ӏиддат чекхдаьллачул тӀаьхьа, فلا إثم عليكم أيها الأولياء, шуна къа дац шуна, хӀай валийш, и зударшна тӀехӀиттина болу нах, أن تسمحوا لهن بالتزين والتطيب. Царна магадича шуна къа дац шуна, تسمحوا, царна магадича шуна къа дац шуна, بالتزين, кечбала, то есть шарӀо мага ма-дарра кечбала, والتطيب, тӀаккха хаза хьожа йогӀуш хӀума тоха, والتعرض للخطاب, тӀаккха зало тӀедогӀуш болчу нахаца отношени хила, отношени бохург ду, церан зало принимать дан, дӀататта. بالمعروف الذي يقره الشرع. Дикачу хӀуманца, то есть в пределах, дикачу хӀуманна пределах хила дезаш ду иза, الذي يقره الشرع, шарӀо дӀахӀоттийна долу, то есть бусалба дино дӀахӀоттийна долу границаш юй, дазонаш дуй, цу чохь хила дезаш ду и боху. والله غالب على أمره, АллахӀ шен гӀуллакх чекхдоккхуш ву, غالب على أمره, шен гӀуллакх любой хӀума ша долийна долу хӀума массо а хӀума чекхдоккхуш ву, цу тӀехула ву массо а хӀумана, حكيم في تشريعه, хьикмате ву и шен шарӀехь, ша хӀума узаконить дарехь, чӀогӀа мудрый ву АллахӀ. وللمطلقات متاع بالمعروف. Битина болу зударшна متاع بالمعروف, матаӀ яла еза царна, мутӀа, вай ма-аллара, тӀеюху хӀума ялахь, кхидерг далахь, и хӀума яла еза царна, بالمعروف, то есть в пределах разумного, нормально, дикачу агӀо дан дезаш ду иза, حقا على المتقين, хьакъ долуш ду хӀара Делах кхоьруш болчу нахана. أي الواجب على الأزواج, ваджиб ду стегаршна тӀехь, تمتيع المطلقات, шаьш битина болу зударшна матаӀ ялар ваджиб ду, بقدر استطاعتهم, церан ницкъе хьаьжжина, церан варианташка хьаьжжина, بالمعروف الذي شرعه الله, дикачу хӀуманца, то есть в пределах разумного, الذي شرعه الله, Аллахо узаконить дина долу, وعرفه الناس, адамашна юкъахь лелаш долу, адамашна дойуш долу Ӏадате хьаьжжина. То есть Дала магийна хила дезаш ду иза, уггар хьалха юха адамашна юкъахь лелаш хьал ду иза. جبرا لوحشة الطلاق والفراق, вай ма-аллара, нисдеш, и зуда ша йитарна, цуьнан хьере долу хьал иза нисдеш. وهذا حق واجب, хӀара хьакъ долуш ваджиб ду, على المؤمنين المتقين لله, муъмин нахана, Делах кхоьруш болу. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تعقلون. Иштта Аллахо шуна билгалдоху, шуна гойту шен аяташ, لعلكم تعقلون, шу ойла еш, шу кхеташ хир дацара те аьлла. أي مثل هذا البيان الواضح, хӀара хӀинца аса разъяснить дина долу, ясный долу хӀуманах терра, يبين الله لكم الأمور الشرعية. ХӀинца хӀара Аллахо разъяснить дина долу хӀуманах терра Аллахо билгалдоху шуна кхидолу шарӀехь долу хӀумаш билгалдоху цо, разъяснять до цо. التي تحفظ المودة والرحمة بينكم. И хӀумаш ду уьш, шун юкъара безам, къинхетам ларбеш долу хӀумаш ду уьш боху. Уьш Аллахо шуна билгалдоху. Кхидолу бусулбанашна юкъаметтигаш юьйцуш ма яй Къуръан чохь, уьш ду дуьйцург. لكي تعقلوا حكمة الله. То есть Аллахо шуна уьш разъяснять до, шу кхетархьама Аллахьан хьикматах, في تشريع هذه الأحكام, хӀара ахькамаш цо узаконить даран хьикмат дуй, цунах шу кхетархьама. ХӀинца дӀабевлла, зударий. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم, хьуна ца гина, хьуна ца гина, إلى الذين خرجوا, ألم تر الذين خرجوا аьлла дара вай, например, иштта, ألم تر إلى, иштта мегаш ду шуна. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم, хьуна ца гина арабевлларш шайн цӀенош чуьра, وهم ألوف, уьш тысячами бара, حذر الموت, валарх бевдда бара уьш, валарх бевдда. Хьуна уьш ца гина боху. الاستفهام, хӀокхахь долу вопрос дуй, хьуна ца гина аьлла, хӀунда ду и боху? للتشويق إلى قصتهم, вай шовкъе хилийтархьама церан къиссат ладогӀа. والتعجيب منها, цунах вай цецдовлийтархьама. ألم تر إلى الذين аьлча, хьуна ца гина, хьуна ца хаьа аьлча, кхин чӀогӀа интерес ма кхетий, цундела аьлла ду боху Аллахо. أي ألم تسمع, хьуна ца хезна, بخبر هؤلاء القوم, хӀокху къоман хабар, церах лаьцна хабар ца хезна хьуна боху. То есть вайга, элчанега, иштта массаьрга бохуш ду, алейхиссалам. الذين خرجوا من وطنهم, уьш бу уьш, шайн махкара арабевлла болу нах бу уьш, وهم ألوف مؤلفة, тысячами бара уьш. ألوف مؤلفة, مؤلفة бохучун шун словарь тӀехь карор дац шуна. Иштта олуш выражение ю шуна, тысячами, тысячами боху ду иза. خوفا من الموت وفرارا منه. То есть арабевллера уьш валарх кхерабелла, цунах бевдда бара уьш, فرارا, бевдда бара уьш. وكانوا, уьш бара, 70 ألفا, كما قال المفسرون, уьш 70 тысяч вара, муфассирш ма-аллара. Муфассирш муьлш бу, тафсирш деш берш. فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم. Аллахо элира цаьрга: де. ТӀаккха белира уьш, ثم أحياهم, цул тӀаьхьа Аллахо денбира уьш боху. أي فأماتهم الله عز وجل, Аллахо байинера уьш, ثم أحياهم, цул тӀаьхьа денбира цо уьш. ليكون ذلك أعظم برهان, и хилархьама доккха доказательство и хилархьама, على قدرة رب العزة والجلال, доказательство и хилархьама Аллахьан ницкъан тӀе, على إحياء الناس بعد موتهم. То есть цуьнан ницкъ хиларна доказательство хилархьама иза, على إحياء الناس بعد موتهم, нах беллачул тӀаьхьа юха денбарана Аллахьан ницкъ хиларна доказательство и хилийтархьама боху. То есть къематде догӀу дуьйцуш дерг. وهم قوم, уьш муьлш бу боху? وهم قوم من بني إسرائيل. Уьш нах бара, бану Исраилшах цхьа нах бара уьш. دعاهم نبيهم إلى الجهاد, джихаде кхайкхинера уьш церан пайхамаро. فهربوا خوفا من الموت. Уьш бевддера тӀаккха, валарх кхерабелла бевддера уьш, джихад иштта лийр ду тӀаккха, бевдда хила лоруш. فأماتهم الله, Аллахо байина уьш тӀаккха. То есть джихадах шу девддара, ша Аллахо байина уьш. ثمانية أيام ثم أحياهم. То есть Аллахо байина латтийра уьш бархӀ дийнахь. Юха цул тӀаьхьа денбира цо уьш боху. إن الله لذو فضل على الناس. Баккъала Аллахь къинхетам болуш ву-кх адамашца боху. Аллахь баккъала къинхетам болуш ву-кх адамашца. ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Амма дукха болу наха шукар деш бац. Дукха болу нах шукар деш бац. أي إنه سبحانه لذو إنعام وإحسان إلى الناس. Баккъала Аллахь إنعام وإحسان، لذو إنعام وإحسان аьлча, ниӀматаш луш, диканиг деш ву иза нахана. ولكن أكثرهم يجحدون نعمة الله, амма бакъду дукха болу нах отрицать деш бу Аллахьан ниӀмат. ولا يقابلونها بالشكر والثناء, цара дуьхьал ца туху Аллахо делла долу ниӀматана дуьхьал ца бовлу уьш, встречать ца йо цара и ниӀмат, بالشكر والثناء, шукар дарца, Аллахь хьастарца дуьхьал ца бовлу уьш боху. Ответ, иштта отвечать ца до цара боху дукха болчара. وقاتلوا في سبيل الله, Делан некъахь тӀом бе. واعلموا أن الله سميع عليم, шуна дӀахаийла Аллахь хезаш вуй, хууш вуй. أي قاتلوا يا معشر المؤمنين أعداءكم الكفار. ТӀом бе, хӀай муъмин нах, шайн мостагӀашца тӀом бе, керста нах болу, لإعلاء كلمة الله, Делан дош хьалаайбархьама, لا لمكسب أو مغنم, цхьа хӀума приобрести дархьама, цхьа дуьненна цхьа хӀума даккхархьама ма бе и тӀом, أو مغنم, я цхьа трофей яккхархьама ма бе и тӀом. واعلموا, шуна дӀахаийла, أن الله سميع لأقوالكم, шуна дӀахаийла Аллахь хезаш вуй шун дешнаш, аша дуьйцуш дерг, عليم بنياتكم وأحوالكم, и хууш вуй шун нияташ, шун хьолаш, لا تخفى عليه خافية, хӀумма къайладолуш дац цунна хьалха, цунна гергахь. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا. Мила ву من ذا боху, мила ву иза боху санна ду шуна. من هذا аьлча муха ду? من ذا الذي, мила ву, يقرض الله قرضا حسنا. Къардун заём ю. То есть, ас хьуна займой ахча ло-кх юхахь, суна хьалур ду аьлла. Цунах заём олу. То есть, من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا, мила ву Аллахьан юхалург хӀума луш, хӀума лур верг мила ву Аллахьан боху. Къардун дика хӀума лур, дика хӀума Аллахьан лур верг мила ву, юха шена хьалур ю аьлла боху ду шуна иза. То есть, дика заём лур верг мила ву шух Аллахьан боху. Нагахь санна цо и лахь, فيضاعفه له أضعافا كثيرة. Аллахо дуккха совдоккхур ду цунна и боху ша делларг. Дуккха совдоккхур ду цунна и боху. То есть заём боху ду, мила ву Делан некъахь шен даьхний, шен са дӀалур верг боху дуккха. То есть заём ю Аллахьан дӀалуш, юха хьалур ду аьлла. Юха хьалуш шега Аллахо дуккха совдоккхур ду боху. То есть ялсамани лур ю хьуна. فيضاعفه хӀунда боху? Вай дийцина ду хӀара уже. То есть, нагахь санна аша и дахь, тӀаккха, فيضاعفه, то есть, тӀаккха Аллахо шуна совдоккхур ду, уьш цхьа хьалха дийцира-кх вай, масийтта дийцина моьтту суна, и правило ю шуна хӀокхахь. أضعافا كثيرة аьлча, ضعف боху ша двойной боху ду, такой же боху ду шуна. أضعافا كثيرة боху, дуккха ишттанаш боху ду, то есть, дуккха совдоккхур ду цунна боху ду иза. أي من ذا الذي يبذل ماله في سبيل الله, мила ву шайн даьхний духкур дерг Делан некъахь, طلبا لرضوانه, иза реза вархьама, خالصا لوجه الله الكريم, цӀена Делан юьхь дуьхьа, цуьнан хаза хилла йолу юьхь дуьхьа, цуьнан дика хилла йолу юьхь дуьхьа, то есть цуьнан дуьхьа боху ду иза. فيضاعف الله له ذلك القرض. Аллахо цо и елла йолу заём дуккха совйоккхур ю цунна тӀаккха боху, أضعافا كثيرة, дуккха. فالحسنة تضاعف عند الله. Дика хӀума сов долуш ду Далла гергахь, إلى عشرة, иттанга, وإلى سبعين, 70 раз, وإلى 700, 700 раз, حسب إخلاص العبد في إنفاقه. Иза лайн ихласе хьаьжжина ду иза боху, ша цхьа хӀума дӀалучу хенахь, цуьнан ниятте хьаьжжина. То есть хьан ният чӀогӀа хилий, вообще совдер ду хьуна. Ният гӀийла хилий, кӀезиг хир ду, цуьнга хьаьжжина ду и боху. وهذا تلطف منه سبحانه في تنبيهه عباده. ХӀара кӀедалла ю хӀокхахь Аллахо хьагайтинарг, تلطف. Шайн кӀедалла ю хӀокхахь, في تنبيه عباده إلى أعمال البر والإحسان. То есть шайн лайшка тидам байтарехь йина кӀедалла ю хӀокху аятехь дерг, Тидам мича бойтуш бу? إلى أعمال البر والإحسان, дика хӀуманан Ӏамалшна тӀе цара тидам байтарехь, АллахӀа чӀогӀа кӀеда аьлла хӀокхахь, من ذا الذي يقرض الله аьлча, хаза кӀеда аьлла ду хӀокхахь боху. والله يقبض ويبسط. АллахӀа рицкъ сацош ву, ويبسط, тӀеӀанош ву боху. То есть сацош ву боху ду, кӀезиг луш ву АллахӀ цхьана шен лаьачунна. Шен лаьачунна шортта тӀеӀанош ву боху ду шуна. الله يقبض ويبسط, то есть пис ма лела, Делан некъахь дӀало иза. АллахӀа хьуна лахь, шен лахь дуккха лур ду хьуна, шен лахь кӀезиг лур ду, АллахӀа ву и решать деш верг. Ахь сагатдовлуш хӀума дац боху ду иза. وإليه ترجعون, шу цуьнга юхадоьрзур долуш ду. أي يقتر الرزق على بعض. Цхьаболчарна кӀезиг ло АллахӀа рицкъ. يقتر, кӀезиг ло. ويوسع على بعض. Кхиболчарна дуккха ло. حسب ما تقتضيه حكمته. Цуьнан хьикматун лаьаш долу хӀуманна хьаьжжина ду иза боху. То есть цуьнан хьикмато требовать деш долу хӀума дуй, цуьнга хьаьжжина ду иза боху. فلا تبخلوا عليه بما وسع عليكم. Ма хила, пис ма хила боху ду иза АллахӀан гергахь. То есть АллахӀа шуьга де аьлла долу хӀума дарехь пис ма хила, بما وسع عليكم, АллахӀа шуна делла долу хӀуманца боху. То есть АллахӀа джихадан, например, ахча ло боху, аша пис шу ма лела, АллахӀа шайна делла долу хӀуманца пис ма лела боху, шу хӀума ма яц боху ду иза. كي لا يبدل الله حالكم. Шайн АллахӀа шу хьал ца хийцархьама боху. То есть пис ма лела, чтобы Аллах не изменил ваше положение. То есть кхин шу галдаьккха шу, кхин къела шу, кхин шайна ца лахь, пис ца лелаш, Дала боху де. وإليه مرجعكم يوم القيامة, цуьнга шу доьрза меттиг ду къематдийнахь, فيجازيكم على أعمالكم, шун Ӏамалшна Дала бекхам бийр бу. وفي الآية, хӀокху аятехь تهديد ضمني, скрытый угроза ю, ضمني, скрытый угроза ю, لمن يبخل عن الإنفاق في سبيل الله. Скрытый угроза ю, хьанна ю, пис лелаш волчун, Делан некъахь ахча ца дохуш волчун угроза ю хӀокхахь боху. То есть, من ذا الذي, дерриге а цу тӀе. والله يقبض ويبسط бохуш дерг дуй, хӀара хӀокху хӀара аяташна дуьйцург. ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل, хьуна ца гина, мала бохург нах бохург ду, знать, хьалхара нах бохург ду шуна. Ша любой меттехь болу хьалхара нах буй, уьш волу хьуна. И хьалхара нах ца гина, من بني إسرائيل, бану Исраилшаха, من بعد موسى, Муса пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа дара иза. إذ قالوا, цара элира, и вот они сказали, аьлча муха ду? И вот они сказали, или в то время, как они сказали, ала мегар ду. إذ قالوا لنبي لهم, цара элира шайн пайхамарега: ابعث لنا ملكا, тхуна цхьа пайхамар ваийта, хьан харжа тхуна. Пайхамар бац, куьйгалхо харжа тхуна, то есть военачальник харжа тхуна, аьлла цара. نقاتل في سبيل الله, оха тӀаккха тӀом бийр бара-кх Делан некъахь, иштта аьлла цара. الأسلوب, то есть метод, хӀокхахь использовать йинарг, أسلوب تعجيب وتشويق للسامع. То есть хӀокхахь использовать йина АллахӀа метод, цец довлуьйтуш, шовкъе хуьлуьйтуш, ладугӀуш верг шовкъе веш метод ю хӀара боху, ألم تر аьлла. لمعرفة قصتهم, шовкъе веш, и церан къиссат йовзарна. أي ألم يصل إليك أيها السامع, хьоьга тӀе ца кхаьчча, хӀай ладугӀуш верг, хьуна ца хезна бохург ду иза. خبر القوم من بني إسرائيل, хабар ца хезна хьуна бану Исраил къомах лаьцна долу, حين قالوا لنبيهم شمعون, цара аьллачу, церан хабар дара иза, цара аьллачу хенах лаьцна. Цара аьлла хан яра иза, шайн пайхамарега, ШамӀун пайхамар хилла иза. وذلك بعد وفاة موسى, иза Муса пайхамар веллачул тӀаьхьа дара, Ӏалайхиссалам. Цара хӀун элира: ول علينا قائدا وأميرا. Тхуна тӀехӀоттаве, ول, тхуна тӀехӀоттаве, военачальник, وأميرا, амир, لنقاتل معه في سبيل الله, Делан некъахь цуьнца оха тӀом бархьама. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.